Witam bardzo serdecznie, jestem Niklas, to są Simsy 4, witam jeszcze raz cały czat, witam Nvidię, witam YouTube'a, powracamy do patologii. Następuje reaktywacja patologii, czyli była taka rodzina gizdów, ona niestety umarła, bo umarły też Simsy, a teraz nastąpi tak zwana reaktywacja, czyli tworzymy rodzinę gizdów z pomocą tutaj czatu oczywiście całego na streamie od nowa. Zobaczymy, jak tym razem potoczą się ich patologiczne losy. Ja wam życzę wszystkiego dobrego w drugi dzień świąt i piję wasze zdrowie gorącym barszczem. Jak Makłowicz mówił, bon. Bella, fantastica. Dobrze, to jedziemy. Będę tutaj przegryzał kapustą. Aha. Fajna babka, ale... Dobra. Zaczynamy od głowy rodziny. To będzie taki ojciec. To będzie taki ojciec, typowy ojciec. Dobra. Czekajcie, najpierw zaczniemy od twarzy. On musi być... Czekajcie, po kolei, co my tu mamy? On musi być normalnym człowiekiem. Taki. Detale skóry, zmarszczki. A w sumie zmarchy by mógł mieć. Co to jest tutaj takie? No może to przesada aż. Piegi nie, bo to nie jesteśmy w Irlandii. A takie coś na gębie to nie jest Marilyn Monroe. Dobra, zostawiamy go tak. Teraz tak. Zaraz będziemy rzeźbić twarz, że tak powiem. Nie będziemy używać żadnych template'ów. Azjata. Zrób chłopa i znajdź mu potem dziążkę. Tak zrobimy. Spokojnie. Czy będą zdrady? Jak to się mówi? Będą zdrady, dramaty. Będzie się działo. Także... Dobra. Twarz taki wyjdziemy z takiego modelu europejskiego. Znaczy taki, no ten taki, jak taki Włoch trochę, czy coś takiego, nie? No taki zwykły hopek, żeby był. No to taki mniej więcej, tylko skóra za ciemna. O, taki będzie w sam raz. Dobra, w sumie przystojny nawet całkiem. Ale to musi być taki ojciec rodziny, to nie może być taki piękny. To jednak życie niszczy ludzi. Dobra. Może najpierw my zróbmy na przykład, żeby... Potem nie będę wiedział, jak to będzie w całokształcie wyglądało. Włosy jakieś takie, no normalne, jak normalny człowiek, takie, no nie wiem. Łysy. A może nie. Albo taki. To jest fryzura, której ja się całe życie bałem. Że... O Jezu, sorry, nie o to mi chodziło. Tak, o. Pazdan. No taki zwykły, żeby był. Trochę taki jajogowy wyszł. O, coś takiego. To jest fryzura, której ja się zawsze bałem. Że ją kiedyś będę miał. Że będę miał taką fryzurę a la mnich. Taki kryszak. W życiu bym do tego nie dopuścił. By wolał być łysy całkowicie. Dobra, czekajcie. Kształt głowy, wszystko będziemy robić. Dobra, zróbmy mu takie... Mamy streama do 20, to chyba zdążymy. Zrobić przynajmniej rodzinę. O, może taki zwykły hopek. Całkiem spoko. Te włosy mu zrobimy takie... No, takie to ja miałem niedawno. Zróbmy mu takie... No, takie, o. Siema, witam wszystkich, dziękuję za smacznego. Zawsze można przeszczep. W Simsach można robić przeszczep włosów? Nie wiedziałem. Dobra, frizz jest. Teraz broda. Broda taka trochę powinna być taka, o coś takiego może. Może coś takiego. W sumie spoko. Taka jaśniejsza, o. No i dobre. Nakrycie głowy w kasku tego, Lorda Vadera. Nie no, bez nakrycia głowy.
Jakieś okulary, coś, kolczyki? Nie, to ma być normalny normalny człowiek. Z łysych zrobić afro przed lustrem. Spoko. Synka z afro. Synka będziemy... Synek... Ja nie wiem. Czy robić tego... Dziecko? Czy żeby sobie zrobili w trakcie? Makijaż. Nie no. Dobra. Podstawowe takie rzeczy już mamy. Teraz mu zrobimy twarz taką trochę normalną. Jest taki za bardzo króliczy. Tu mu tak wypłaszczymy te kości policzkowe. No to nie jest lapończyk. Podbródek taki trochę... Taki bardziej normalny. Chyba robisz siebie. Mnie? No nie, to znaczy no... Robię takiego normalnego tego. Normalnego hopa, nie? Taki no... Na następnym streamie prasowanie koszul, męski makijaż czy coś. No, na następnym streamie właśnie muszę się zapytać Nvidia, czy mogę. Chciałbym sobie zrobić makijaż właśnie. Dobra. Wiecie, ja go robię na wzór takiego normalnego, porządnego hopa. Taki, że... O, tutaj taki trochę urban wyszedł. Dobra, już się chyba dwa nie trzeba robić osobno. Nie, nie, na szczęście. Oczy. Oczy takie... Zróbmy mu oczy, nie wiem. Niech będzie taki europejski typ, typowy. Środkowoeuropejski. Ziomek, co ty ciepły jesteś? Tak, jestem ciepły. Dobra, niech będzie taki. Boże, a może taki nie, to taki nienaturalny. Dobra. Usta takie normalne. W miarę. Taki wiecznie zdziwiony i tu, bo taki... Nie no, taki zwykły niech będzie. Taki dziób. Człowiek pierwotny. Wygląda jak ruski Ruski taki był kiedyś pięściarz. Wałujew się nazywał, chyba dalej jest. Dobra, nos, taki trochę żydowski ma, tak, tego garba musimy mu wywalić, tak? Żeby był taki bardziej, no, taki. Człowiek małpa. Dokładnie. Zrobiłem mu taki nos, no nos taki, nos europejski, nie izraelski. Taki gdzieś tak, o. Nie, to głupio wygląda, o Jezus Maria, co ja mu zrobiłem? Siema HS. Ja nie wiem, czemu on wam Bonkola przypomina. Ej, to może wychodzi na to, że Bonkol wygląda jak typowy jak typowy facet, taki typowy. Co ja mu z tym nosem zrobiłem, biednemu? O Boże. Wygląda jak... Jakiegoś aktora mi teraz przypomina takiego. Tylko nie mogę sobie przypomnieć jakiego. Ale co ja mu z tym nosem zrobiłem nie tak? Że on jakiś tu jest taki, jakby operacja plastyczna nie wyszła. Taki teraz jak Michael Jackson. Wybierz może gotowy. No, może tak zrobimy. O, to jest tak nieźle, ale to taki za arystokratyczny. To nikt takiego nie ma na świecie. O, taki bardziej... No, dobra, może być, no. Powiedzmy, że... Europejsko. Całkiem. I no tu mu się coś teraz zdupiło. Aha, bo ten nos poszedł za wysoko. O, spoko. I te usta tak, o. Dobra. No. No i dobre, taki normalny hopek. Normalny hopek taki. Ojciec dzieciom, mąż żonu. Usta wyżej, no ale... To, że tak? No, zwykły hop. Dobra. Taki braciak. No tak, trochę tak. Dobra, oczy spoko, brwi. Brwi ma zwykłe. A może takie ładniejsze? O. No i dobre. Taki typowy, typowy
Nie wiem kto. Typowy europejski mężczyzna. Mógłby być Norwegiem, Polakiem. Tak, nie wiem. Muszę se przegryć, bo kapusta stygnie. Świąteczna. Też tak macie, że macie całą lodówkę jedzenia? Bo ja teraz jak otwieram lodówkę, to mi się nie wiem co jeść. To jest piękne. Tekst klocucha? Ja tak mówiłem pierwszy. Dobra. Odzież. Taki młodzieżowy, nie elegancki za fez. Tak będzie, takie będzie nosił jak będzie stary. Stary jest grzybiały. Ale niech będzie taki przebojowy hopek. No, może takie coś. No. Może tak. No codzienny mogłoby być w sumie, może jakieś... Albo co macie z tego? Co macie z t-shirtów? Jakiś taki cienki. Zaraz go pogrubimy. O! Niech se hopek nosi bluzkę taką. Galoty. Galoty, dżinsy. Chyba dresy. Nie no. To są dżinsy? Chyba ja. No ja. No i dobra. Co mamy tutaj? A sylwetka jeszcze byśmy zrobili. Co? Trochę go, że tak powiem, napląpało. O! Taki no, taki zdrowy. Zdrowy, ale nie ten. Zdrowy, ale nie do przesady wypakowany. Taki okej. Może być. Dobra, buty z Kalkuty. Młodzieżowy style. O. Tłustego, bo święta. On tam będzie sam grubnął w grze. On ma jakąś wadę chyba. Ma jakąś chyba wadę postawy. Jak po świętach. Ta. Dobra. Teraz tak. Na eleganckość. Na eleganckość niech będzie... O. Albo nie, jak mafia. Chude nogi, no bo... Bo on zawsze omijał dzień nóg. Tyle wam mogę powiedzieć. Dobra. A tu mamy całe takie ancugi. O kurde. Taki frak. Dobry będzie. Teraz tak, na sportowo. Jaki dres. Normalnie ten... Jak to się nazywa? Eminem. Jak Eminem wyszedł. Dobra, nie no. Kamizelka bomber to jak będzie na ryby jechał. Niech se ma bluzę. Siema Dosia, witam. Takie dresy. 25, tak. 25 cent. No i spoko, do spania. Do spania to niech se tam będzie. Jak se chce. Na imprezę to... Kurde, tak na imprezę. Bez przesady. Na imprezę to by wypadało z gołą klatą. O, na imprezy niech tak łazi. Na imprezy niech łazi tak. No i tak się nosi, kurde. Tak się nosi. I do tego czerwone sztruksy. No. Tak się teraz na imprezy chodzi. Byście nie wiedzieli.
Do spania na goło. O, takie shorty. No i dobra. I teraz tak, siema Metalizer. Robimy mu te cechy. Aspiracja. Nikczemny. Gdzie piwny brzuszek? Nabędzie. Spokojnie, nabędzie. Widzicie, już nawet powiedział. O. Niech będzie rodzinny. I będzie miał dużą, kochającą, patologiczną rodzinę. Dobra. A z cech to tak. Głupek. Nie, no, niech będzie... Nie wiem. Niech będzie kreatywny. Udany rozwód. Hobby. Perfekcjonist. I niech będzie ambitny. A ojciec rodziny musi być ambitny. No. I perfekta. A, graj, ale nie. Musimy zrobić jeszcze babeczkę, przynajmniej. A dziecko potem niech sobie sami robią, nie? Żeby nie było za łatwo. Baw się genami. Nie no. O. A gdzie się im dawało imiona, nie pamiętam. To będzie dopiero potem, czy to się tutaj gdzieś robi przy starcie, czy jak to się robiło? Bo ja w te Simsy to grałem, kurde, po premierze. To było już trochę temu. Dajmy mu babę. Fajną dziążkę jakąś taką. Najwyżej zrobimy mu babę, a on będzie robił romanse i ją będzie zdradzał. O, tak bym to zrobił. Będzie walił na boki. Górny lewy róg. A, to muszę mu tutaj dać imię. To będzie rodzina Gizdów i... O, przepraszam, walłem mikrofon. On będzie miał na imię jakoś tak po naszemu, a wy tego nie widzicie. Dobra. Ewald. Ewald Gist. No i fantastysz. Dobra, teraz zrobimy jakąś tam Marie, albo jakaś tam inna trauta, żeby mu ważyła żur na łobiot, a w niedziela kluski śląskie. Dobra. O, jako fajno. Fajno, taką Marie. To jest taka Bazi. Normalna. Nie, taka trochę azjatycka, nie? W sumie nie, no taka, może taka, nie wiem. Może taka? Jakby taka była? No, fajna taka. Taka, tak szłoby. Detale. O, babka jak ma tak, ale nie aż tak. Ale babka jak ma tak trochę takie piegi. O, tak, to jest takie spoko nawet. Dobra. Niech będzie. Włosy, no... Włosy mogłaby mieć. Generalnie. Siema Andy. Włosy pożądane jest, żeby kobieta miała. Powiem wam. I no, te roski, jakie? Wągry. No, wągry mogłaby nie mieć. Ludzi mają piegi, ale nie ino. Kurde, w sumie ryża by mogła być. No, fajne są ryże. Znaczy, daje białość skóry na maks.
Bo robię normalną, tradycyjną, europejską rodzinę. Może... to dupca. I takie... lata 70. Shake it up. Aż widelec mi spadł. Albo takie coś. Nope. Takie może nie. Tako fajno. To mi się kojarzy jakoś tak. Nie wiem. Nieważne. Idealna do zdradzania. Albo tako. Albo tako. Kurde, za dużo opcji. Albo tako. O, no fajno tako dziążka. Tako fajno, tako normalno. Albo o, takie trochę tak bazi. O, to jest takie też fajne. Kurde, w sumie wszystkie fajne są tutaj fryzury. Dobre. Takie niech będą. I niech będzie... A może niech będzie ryża taka, o. Faktycznie. O. Płomienny. Ognisto włosa będzie taka. Będzie mu rodziła piękne, rude dzieci. Tamta wygrała, głosuję na tamtę. Siema, siema. Milfem zalatuje. Co wy macie za zboczenia? Zaraz ją tu już wszystko je zrobimy. Oczy do tego niech ma zielone, ale... nie jak jaszczur z kosmosu. O, takie. Fajnie to wygląda. Poszerz jej żuchwę. Tak. Coś jej wyrosło na brodzie. Dobra, nieważne. A czoło. O Jezus. Ej, ale jak to diametralnie zmienia zaraz wszystko. Czekaj. Dobra, nie, czekajcie. Jezus Maria, zepsułem. Dobrze było, była ładna, jest brzydka. Co ja żem zrobił? Dobra, tak jest spoko. Tak jest okej. Już nic z tym nie róbmy. Chciałem jej zrobić ten... czoło, żeby miała jak lotniskowiec, żeby można było wylądować samolotem. Jaszczur z kosmosu. Dziecko Clintonowej. Dobra. Całkiem mogła być całkiem dobra dziążka. Dobra. Lips. Usta muszą być jak to u kobiety dobre do... wiadomo. Całowania. Muszą być całuśne. Te są całkiem. Takie wary, niech będą takie... To spoko całkiem. Takie... Niech tak będzie. Trochę za nisko, tak. Trochę tam wyżej. O, dobra. Ta broda spoko nawet. Trochę tak. O, no. Ładna wyszła całkiem. Trochę tak... Przepraszam, trochę taki botoks. Co ty gadasz? Naturalna. Daję okulary, bo... Jakby się skleiły wargi. Dziubek do przodu. Kobieta pierwotna.
Wyobrażacie sobie, jak ona tymi warami karpia je tak. Dobra, nie. Teraz zaś takie zafes cofnięte. Takie Boże, nie znam umiaru. Agie. Nie umiem, bo bym skrzywdził. Dobra. Spoko jest, nic z tym nie róbmy. Jest dobrze. Brwi. Takie o. Albo tak. Łoje! Nie. O. Nos duży. Zrobić jej? Nie, ładny ma. Normalny. Co tu można by było zrobić? Łojerona! Nie! O, nos, dobra. Nic z tym nie róbmy. Bez brwi jak graba. Co wy gadacie? Ciekawe, czy będzie tańczyła jak szalona. Jak to ruda. O, wyładniała trochę. To jest za wąsko, ale tak o. Te podgardle takie mi wyszło. Brwi. Czemu zły nos? Dobry jest. Jak się będzie uśmiechała, to będzie ładnie wyglądała. Dobra, makijaż. Bo nie, niech się będzie sama makijażowała. Dobra. Oje, panie. Co to my tu zrobili? Czekajcie. Ojeje. Oh, Sharky. I no... Co ten bas taki? Baba musi mieć płaski brzuszek. To jest najważniejsze. No, może niech będzie trochę większa. Że zaś się nie rzucali, że się ten... Że Niklaus szowinista robi babę taką stereotypową. Że ma być taka chuda, żeby ją objąć jedną ręką, a do tego mieć mega wielkie cycki. To się w świecie zdarza rzadko raczej. Żeby baba miała wielkie cycki i była taka super chuda. Taka jest biologia. Dobra. A idzie jej tą koszulkę zdjąć? O, tu to dobrze widać. Bo nie ma jakichś cychaltrów takich. Więcej o. Albo tak o. Dobra. No tak. O, tak. Druga gimnazjum. Dobra, sorry. No tak, żeby tak miała, tak no. No tak, tak o. No, tak. No, myślę, że dobrze. Dobrze. Dobra. To jest tak umieśnienie. Łociulów 100. Nie, niech będzie taka skinny. A skinny to mi się kojarzy jakoś tak brzydko. Daj ją do... Co ty gadasz? Spoko, babon! Oje! To z tego. Aha. Spanish fly. Co, fajna, nie? Chcielibyście, żeby wam taka obiad ugotowała? Nie mówcie, że nie. LOL? Dobra, ona normalnie. Niech się ubiera ładnie. Czyli tak. A jest te cycki chyba, które dobra, nieważne. Fajnie. Fajnie.
Niech gotuje. Albo taka, ona będzie taka, taka... nerdowa trochę taka. Oh. Wow! Jak się uśmiecha, to trochę debilnie wygląda, ale ten... Nieważne, będzie się rzadko kiedy uśmiechała. Kiecka może? Dziwnie. Antygrawitacyjne cycki. No. Wąs. O! Pani... Wyszła taka pani Twitch. Trochę. Cała na fioletowo. Ale no ładna nawet jest spyska. Te cycki trochę za duże, ale już zostawię. Bo zepsuję. Nie, niech nosi shorty. O! I to jest to, czego nam było trzeba. Na ręce może sobie nosić jakieś tam takie ciulstewko. Takie tam pierścionki, ciulstwa. No to kurde. Powiem wam, fituje. Bonkol to jest, tak, to jest Bonkol, bo on też ma bluzę fioletową. No, powiem wam. Spoko. Inny kolor. Może taka, jak... Jak te wilki wybrzuszyło w ogóle. Wilki i księżyc wybrzuszone. Ja. Fajno, dziążka, fajno. Czuję, że będzie na boki dawać. Hehe. Dobra. Na eleganckie wypady. Aha. Co macie tutaj za zestawy? Pokażcie mi. Całkiem. Siema Hunter. Może coś tak bardziej... Coś takiego... O, taka Twitchuwa. Takie hostessy by mógł mieć Twitch. Co mi ten widelec tak spada? Znaczy Twitch ma fajne hostessy zawsze. Ja. Fajno dziążka. Łaziłbym z nią na PGA. Brał od niej ulotki. Z większym dekoldem. O, wy świnie. Nie można. Dobra. Na sportowo. No ja bym proponował... America. Halter sportowy. O. Nawet okej. I powiedzmy... Nie no, nie będzie biegała w dżinsach. Nie, już ma takie... Teraz tak, do spania... Do spania się chodzi tak. I tak. Siema brat Franek, jak tam rudy? Już nie jestem rudy. Do spania się chodzi ewidentnie tak. I... No kurde, nie ma nic takiego. Siema kaczor. Tak się chodzi do spania, moi drodzy. Tak się śpi. Dobra. No to tam ciultam. O! Ładnie. No i dobra. Dziwną talię ma poszerz trochę. Poka jak z tyłu. Tylko że tu tyłka nie wymodelujemy, bo tu nie można nago ich mieć. Ojej. Mam wszystkie aktualizacje? Chyba tak.
Na Twitchu lepiej mnie widać. Ciekawe. Ah. No tu tak faktycznie trochę tak. O! Hmm. Czy to jest dobra sylwetka do kobiety? Te cyce trochę zmniejszę, bo tak przesadziłem. O. No, no, no. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobra. Ona będzie... Miłość. Musi być miłość. Nieuleczalna romantyczka. Nie, ona niech połówkę ma tą. Jeśli będzie miała swojego chłopa z drugiej strony, to... Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Jakby co, to on ją ma zdradzać, a nie ona go. Dobra. Niech będzie... Szalona to lepiej nie, bo to szalona to znaczy, że będzie ciulnięta w mózg. Schludna. Czy niech sprząta. Niech będzie... zapaleńcem. Nie wiem, Oh. nie wiem co to dokładnie znaczy. Będzie się lubiła zapalić? Czy coś? Chyba mi się czat zepsuł. Możecie coś napisać na czacie? Mam takie wrażenie, że mi nie działa czat. No, stream mi działa. Kurde. Czekajcie chwila. Nie no, wszystko działa. Przynajmniej mój net działa. A, rekonektuje mnie do czatu, dobra. To już wiem, w czym problem był. Zepsuł mi się czat. O Jezu, teraz mnie strasznie zaczęło ścinać. Czekajcie. Co to się robi? Halo, halo. To mnie zdupczyło. Ja pierdzielę, co to mi się stało? Czekajcie. Coś mnie zaczęło strasznie ścinać w grze. Kuźwa. Czekajcie, jakbym zrobił coś takiego. Tutaj jest. Ja pierdzielę. Coś mi się zdupczyło. Co z tym OBS-em? Twitch cię banuje za gołą dupę. Jaką gołą dupę? Czekajcie. Ach, coś z internetem ma. Ja? Nie, no właśnie mi się nie stracił na stream ani na chwilę. Nie wiem czemu tak wyszło, że nie było streama. Czekajcie, kurde. Co to się zrobiło? Co to się stanęło? Wszystko było dobrze i przestało. Jakbym tak zrobił? Niestety nie. O Boże, ile problemów. A było tak dobrze. Poczekajcie moment. No były cycki i nie ma cycków, no. Chwytywanie ekranu.
Coś mnie robi w wuja OBS, wiecie? O. Jakbym to teraz dał tak. Siema Sherman. Dobra. Pyk. Działa, o, dobra. Super. Także wracając do tematu. Ona się będzie nazywała... Marie. Marie... Gist. A, jeszcze nie wybrałem jednej cechy. Gra w OBS dzisiaj. Co ty chcesz, trawienny? Nie wybrałem jej cechy. Niech ona będzie... Anorektyczka. Nie jest anorektyczka, jest normalna. Rodzinna niech będzie, o. Way but children. Dobra. Superancko. Że minęła godzina streama, mamy rodzinę. Prawie. Super. Dobra. Mamy tego. Nie wiem czemu on się tak ubrał. Tak niech tutaj będzie, o. Zdrowa dziewczyna, no. Jest Hopek, jest babka, Ewald Gist, Marie Gist. I tyle. No i dobra. Pyk. Patrzcie. Szczęśliwa rodzina. Ewald i Marie. To tak jakbyśmy się trochę cofnęli w czasie o 100 lat na Śląsku. Takie imiona im dałem, ale to tak z przyzwyczajenia. No i dobra. I teraz się zacznie. Teraz się zacznie. Mają 22 000 tych całych tam cebularów. Czy co to oni mają za walutę? Simoleny. Czemu oni są ryszawi? Ja im wybuduję. Albo kupimy im dom. Czekajcie, co tu jest? Jedna łazienka, jedno łóżko. Nie wiem, zdecydujcie. Budujemy czy kupujemy? Tylko, że mam mało hajsu. A nie będę cheatował. To jest oszustwo. Jak uważacie? Kupować? Czy budować? Buduj, buduj, kupuj, buduj. Wynaj, buduj, buduj, kup, buduj, wynajem, buduj. Kupuj, buduj. Chyba więcej jest na buduj. Kup. Bo tak. Jak będziemy... się ściemnia. Ciemno 3 godziny. Buduj z basenem bez drabinki. Buduj, jaja będą. Tylko ja nie umiem za bardzo budować, ale dobra. Kupimy działkę tutaj. I jedźmy. To jest doskonały dom. Którego nie ma. Jak to śpiewał Lech Pawlak? Z tego nic nie będzie, choć powstanie. No. I jesteśmy. Tutaj nic nie ma, lecz powstanie. Niara. Suso. Seneca. Belindi. Oni Wabarani są... Chari. Już się zaczęło. Zabri Skithara. Uuu, Mago Fruge. już zdrada zaraz będzie.
Froba choosing. Snorbs. Quafika Abimo? Patrzcie, patrzcie. Ah, Chilu. Buma, Samzo Mog. Bonji. Chabin Durkeem. Niech se pogadają Piguna. chwilę. Banuka Doi. Oh, Ja se zjem. Pimpini. Wixinia. Kurde. Zirkuni Swarspa. Finia Payfim. Skoompa. Batanabi. Harfin. Kabura. Sloofa Warmba. Rwie obraz? Turn Zerpa Nooch. Nie. Oh. Abimi Shrozis. Nuloy. Znaczy ja tak myszką takie robię. Clap A tak to jest wszystko dobrze. Powinno być. Pofale Nardu. Sakuni Lazar. Loha. Swep. Dobra, nie chcę. Belarga Zakuni. Czuję, że to będzie wielka miłość i wielkie cierpienie, kiedy dojdzie do wielkiej zdrady. Bifatao. Steve Charso Denoy. Ah, Floopy. Flagisi. Oh, and Fora. Pandale. Lindsay Nurska. Miss Stevie Flena. Shelsh. Harfin. Kabura. Kabura? Ej, a może niech oni żyją bez domu? Nie. Dobra. Bauenwir. No muszę sobie wszystko przypomnieć tutaj. Nic w ogóle nie wiem, jak się tutaj budowało. Najpierw ściany. No ja im zrobię taki malutki dom. Taki familok. Taki śląski familok. W jakim języku oni mówią? No jak, po śląsku. Gadają po śląsku. Taki mało chałupka. Taka, wiecie, kawalerka. Tak po śląsku zwana Einzla. Takie tam 20 metrów kwadratowych. Myślę, że im więcej nie będzie trzeba. Pod choinkę Simsy dostałeś. Tak. Od mamy. Od mamy, od dzieciątka. Dobra, nie no, może trochę większe jednak. Może tak, żeby tak. Z jeden łazienka, kuchnia. Tak z jedna izba. O, dobra, styknie. Aż za dużo. Aż za dużo. Też jestem ze Śląska. No to dobre. Fajnie, pozdrawiam. Wymiarowy jak Hasiok. No, czy w Hasioku też idzie mieszkać. Miałem takiego sąsiada, co mieszkał w Hasioku. Znaczy sąsiada. Mieszkał w Hasioku po prostu na placu. Mieszkanie plus, tak. To będzie takie... socjalna taka klitka. Baraki tak zwane. Będą barakorze jak cygony. Dobra. Pojąć zdech. Podziękował. Tyle. Robimy chałupa. Piwnica im jest niepotrzebna. Niklaus, widzisz mnie? Nie, nie widzę cię. Dobra, ściany są pra. To te rostki co? By się przydało. Co my tu w ogóle mamy? Gdzie się drzwi robi? Przecież ja to mogę wpisywać sobie. Drzwi. Proszę. Drzwi do chałupy. Działowo bez fundamentów. Hopie, to jada ze sztancy robię. Zrób familok. No, familok bym zrobił, ale... Tu nie ma takich chyba... No spróbujemy. Czekajcie, drzwi... Będziemy po kosztach robić, bo my są biedni. Drzwi takie chyba no, normalne, nie wiem. Za 150 zł. Trochę drogo. Może takie jak do toalety. Mało wiesz o prestiżu. Dobra. Zrobimy. A jak się kurde obraca obiekty? Nigdy nie wiem.
Aha, samo się ustawiło. Dobra. Będą drzwi. Ciap. Dobrze. No, to w zasadzie mają już gdzie mieszkać. Całkiem spoko to wygląda. Można by tam było teraz rozłożyć jakiś materac, nie? Koc. I można. Dobra, ale ja bym, jak już to zrobił im okna. Okna takie jak we Familoku chyba nie będzie. Takich okien. We Familoku, czyli no kształtem takie, ale nie ma takich cystych jak we Familoku okien. Dobra. Czy to są drogie? 210 zł za jedne. O! To zrobimy takie. O! Czerwone to znaczy, że ktoś na grubie robił. Pryczej, kibel i siema. Dobra. Trochę te okno duże jakieś takie, ale niech będzie. Damy jedne. A kurde, w sumie nie pomyślałem, jak tu będą pomieszczenia. To na razie tyle. To na razie tyle. Dobra. Teraz tak. Potrzebujemy jeszcze... kurde. Jak tu się wracało do budowania... Nie chcę. Chciałbym... Jak piszę ściana, to będzie? Nie, mi okna wyskakują. Kurde, jak się do ściany wracało teraz, żeby budować? Co tu kliknę, to nie działa. A, tutaj, dobra, już mam. I teraz zrobimy tak. Słyszałeś o dramie MKR-a z Bonkolem. Bonkol ukradł mu psa. Opie, najgorzej. Czekajcie, tu mamy drzwi. Tu mamy tak, tu jest okno, że można było zrobić łazienkę. Tu jest okno. To gdzie by tu zrobić? Wiecie co, ja bym to chyba zrobił inaczej. Ja bym... te okno dał tu, te drzwi dał tu i zrobił tak. Wziął ścianę. I tutaj powiedzmy odtąd dotąd. Czekajcie. Aha, ja robię pomieszczenie, ja nie chcę, ja chcę samą ścianę. Odtąd dotąd byśmy zrobili sracz. Tak. I tak. I tu jakaś wanna, umywalka i tyle. No i spoko. Czy się pomieści? Się popieści, to się zmieści. Dobra, tu będzie sracz. Tu się zrobi sypialnię, tylko taką przegrodzoną na przykład. O, takie coś. I proszę. Tutaj będzie taka kuchnia połączona z salonem. Tak jak to było w porządnych niemieckich domach. Na przykład w moim. Że całe życie rodzinne, towarzyskie toczy się w kuchni. No. Tak to będzie wyglądało. Albo zrobimy oddzieloną. Szkoda. Szkoda zachodu. Dobra. Jak to będzie wyglądało? Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobra, teraz zrobimy okna. Do sracza to taki lufcik. By powinien styknąć. Taki za 30 zł. A to jest taki zestaw nawet. O. Za dużo.
Takie jedne małe bym potrzebował. Takie. A czemu aż tyle tych okien? Ja bym chciał... Pojedyncze okno. O. Takie akurat. Żeby im tam nie było za ciemno. Proszę, takie dwa. I jest ładnie oświetlone. No i pięknie. Dobra. Tutaj będą oni sobie spać. Fajnie, będzie ich widać jak śpią przez okno. I teraz tak. Jeszcze jedne bym jakieś im zrobił takie. No może takie o. O, dobra. I teraz co? Tutaj mamy ciemno. Ale... Kardiolog top 5 numerów w komórce. Aha. Czekajcie, ja bym zrobił takie... Jak to zrobimy? Tu będzie taki salon, tu dam jakiś telewizor, tu będzie kuchnia. To ja bym tu po prostu zrobił takie coś. Pyk. Pyk. Oj kurde! Super! Elegancko, elegancko chałupa normalnie. Aż się chce mieszkać. Sąsiedzi będą patrzeć, co robią w łazience. No nie no, przez to będą musieli chyba stawać na palcach. No trudno no, takie jest życie, patrzcie. Zostało mi jeszcze 17 000 złotych i pół. Z ilu? Z 20. Jaki ja jestem oszczędny. Resztę przewalimy na prostytutki, koks i coś tam jeszcze się wymyśli innego. Dobra. To w zasadzie w tym dachu nie ma domu. W tym dachu nie ma domu. W tym domu nie ma dachu. Dach zrobimy klasyczny, familokowy, dwuspadowy. Tylko, że ja bym go chciał... Kurde, nie ogarniam trochę kuwety. Jak to się... Nie o to mi chodzi. Co, okna są na różnych wysokościach? Nie, dobrze są. A! Nie są. Dobra, teraz są dobrze. W ogóle widzę, że na OBS-ie coś to tak dziwnie oby się przycinało, jak tak przesuwam. Blablabla. Dziwne, ale dobra. O, taki dach zostawimy. Jak ten dach się rozszerza? Ja bym go potrzebował większy. Kopiuj, obróć, przesuń. A, tak po prostu, okej. Dobra, to tak. I tak. Gdzie można strych zrobić? I tak. No! I proszę! To jest dom marzeń. Przytulny, własny, cudowny. Cudowny. A są kolory dachu czy coś takiego? A ja bym w ogóle chciał, żeby to z takiej cegły było czerwonej. Kurde, Dariusz 85. Ci chyba coś się złego dzieje, kolego. Idź się połóż. Cegła. Rumiana cegła. A ja bym chciał na ścianę taką cegłę rumianą. Takim czymś, a to nie idzie na ścianę. Wzór ścian, cegła remizy. Czekajcie, cegła czerwona typu Familok powinno być. Bieda domek z pogranicza Wojkowic i Piekar. Fasada ceglana lepsze dni. No to takie mało familokowe.
By to tak? Może być. Jak to powiedzieć? Odpowiedni dom na ciężkie czasy. Siema Redlit, witam. No. No i kurde... Fajosko. Normalnie... Już to widzę, że to będzie... Pożycie tam będzie kwitło. Będzie szczęśliwa rodzina, a Bachor się urodzi, to najwyżej rozbudujemy. Pięknie wyszło. Dobrze. Jeszcze chciałem coś zrobić, tylko co chciałem? Chciałem tu zrobić takie okienko małe u góry. Żeby tak to było. A może tak, takie coś. Nie idzie tego dać po środku. Kurde. Siema Ventrusik. To będzie taki krzywy dom. O. Co prawda i tak nie mam żadnego strychu wybudowanego, ale... W sumie po co nam strych? Co będziemy tam robić? Pranie suszyć? Bez sensu. Nonsens. Dobre, no to... Cóż... No to teraz tak. Wyposażenie trzeba by było wziąć. Wyposażenie do... No i przód... Do tak zwanego haźlika. Czyli tu. A, dobra. Ważna rzecz. Bardzo importanter thing. Jeszcze drzwi do łazienki wypadałoby zrobić. Siema Whisper in Flames, witam. Drzwi do łazienki... No, takie łonie za 250 zł. Takie zwykłe, kurde. Takie... Proszę, tu się będzie właziło do sracza. O. No i super. I superanckość. Dobre. To teraz co? Wyposażenie do haźlika. Ale to są całe, a ja bym chciał... Czekajcie, gdzie to było? Bo ja bym chciał poszczególne... Te... Nie, jak to się wybierało? Że na przykład wpisał sracz. Kuźwa, nie ma. Albo, nie wiem, tron. Też nie ma. Jak to się daje, żeby... Tutaj może nie, to są ciulstwa jakieś? A, dobra, już mam. O, najtańszy, aby się będzie psuł. Ale to tam, co tam? Zielony. Każdy by chciał taki mieć. Tylko nikt się nie przyzna. Dobra, to będzie naprzeciw wejścia. Tu będą robili siku kupę. Teraz tak, badewana. Badewana... Tak, no i tańszo. Serwiono. O. A jak się... Kurde... Jak się przełonacza? W sensie w inną stronę, żeby to było ustawione. No ja nie chcę tego tak, ja bym chciał to tak. Nie wiem, czy tak się da. Na Hanukę? Ja. Klika się. No to... QE? No nie. Trzymaj i obracaj. No ale którym? Prawym, lewym? Nie. No niestety to tak nie działa. Kurde. Nie, to jest już malowanie.
Czekajcie, jeszcze raz. Sprzedaj? Nie chcę sprzedawać. A, dobra, mam. No i idealnie. Nie, prawym się kamerę obraca. To się robi strzałkami. Tak jak napisał Wasiu. Wasiu RPK, dzięki za pomoc. Ja aż się muszę... Muszę się napić z tego wszystkiego. Już spokojnie, wszystko mamy. Dobra. Co by się przydało w łazience? W łazience mogliby na przykład mieć umywalkę, chociaż ja nie mam umywalki w łazience, mam za małą. Jakoś z tym żyję. No ale oni mogą mieć w zasadzie. Mają dużo placu, to niech mają. Wszystko po taniości, potem się będzie naprawiało. Sracz, umywalka. Dobra. Siema hajczy. Lustro. No, lustro by się przydało, fakt faktem. Fioletowe. To by było bez sensu całkiem. O! Gdzie będą ręce myć? No tutaj. No to co? Wykąpać jest, ręce tutaj, siku kupa. No, będzie. Dobra. Jak osikasz sobie dłonie, to gdzie myjesz? Ja? No w tym, tak do sracza wkładam i tak tąkam, tak chlup, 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 chlup. No a gdzie? Dobra. Teraz tak zwany Schlafenzimmer. Pralka. A pralka będzie w kuchni. Ja mam pralkę w kuchni. Ja to buduję na wzór swojego domu. Po co obsikiwać dłonie? No właśnie. Junkersa, żeby ciepła... A! Dywanik! To jest very istotna rzecz. No i dam im ten ręcznik, no bo to jest... A to trzeba wszystko z osobna! Oje! Dobra, to potem się nie będą mieli czym, za przeproszeniem, podejtrzeć. Już tak to wysoko zamontowało. Nie idzie tego niżej dać, poważnie. No dobra. O Jezus, podupcyło się wszystko. A, dało. I ten jeszcze, tak zwany Läufer. Żeby nie było. Jakiś taki... Super Sizal. Wow, zajebisty. No. Pralka w kuchni, co to Anglia? No to można powiedzieć, że Bytom to jest taka Anglia. Tylko, że na Śląsku. Dobrze, dobrze. Fantastyczna sprawa. Teraz proponuję Schlafenzimmer, żeby mieli gdzie spać. Łoże rodzinne dwuosobowe. Droga rzecz, ale... Okej. Czarnym. O ciule Jezus! Będzie faktycznie inne do spania. Podłogi nie masz w tym domu. Co ty gadasz? Faktycznie. To jest dość istotna rzecz, powiem wam. Dobra, tu zrobimy ze sęku, niech będzie taka drewniana. I tak wydupcymy tutaj w sumie wszystko. A tu się kafelki da do sracza, żeby nie było? Co? Nie ma kafelków? Kafle. A może po śląsku mam wpisać kachle? Ej, tu nie ma kafli w tej grze? To co ja mam do łazienki dać? Muszą być kafle w łazience. Jak bez kafli? Płytki. A. No dobra.
Kurde, ja myślałem, że kafle będą wiedzieli, o co chodzi. Dobra, damy takie klasyczne. O, proszę. Piękny sracz. Ach, aż się chce normalnie, aż się chce wszystko. No też by wartało to w sumie na ściany dać. No siema Polok. Gumolit day. Gumolit do kuchni można by było dać, to się łatwo sprząta. Dobra, a na ścianę jeszcze damy tak, bo jeszcze ściany przecież są niezrobione od środka. Shiftem wypełniasz całe pomieszczenie. Okej. Ściana. A co to mi wpisało tak źle? 16 koła majstra zostało, zrób jeszcze chatkę. Ej, faktycznie, to jest bardzo, ten dom jest oszczędnie budowany. Na razie się go udało wybudować za 3000 zł. Znaczy tych tam cebularów. Ej, czemu mi okna pokazuje, jak ja chciałem ścianę? Tapeta. Tylko, że to... Mi chodzi o takie kafle na... o płytki na ścianę. Wiadomo, zagościsz na Nvidii dłużej, czy tylko miesiąc? No miesiąc na Nvidii to się skończył miesiąc temu. Teraz się kończy mój drugi miesiąc tutaj. Także chyba po miesiącu mnie nie wyrzucą. Czy to są płytki na ścianę, czy to wszystko jest na podłogę? Wszystko jest na podłogę. A nie ma kafelek na ścianę? Jakbym chciał tak. Czekajcie, a może jakbym tak zrobił? Nie, nie tak. Nie o to mi chodziło. Nie mogę. Panele ścienne. Ale to nie mają być panele, tylko... To mają być... Nie wpisuję panele, a mi wychodzą drzwi. Panele. A, bo to wychodzą drzwi z jednym panelem. Dobra. Panele. Kurde, nie ma. Kliknij na ikonę ściany. Tylko, że to mi do budowania po prostu wylazły. Czekajcie, a jakbym dał... To nie jest to, o co mi chodzi. Są jakieś ciulstwa. O! Wzory ścian. Dobra, mam. To będzie do spania. Fajne. Do łazienki w sumie niebieskie by mogło być. Mają niebieskie kafle. Takie. No i kurde, zaje pasztet. Ja sobie wszystko sam zrobię. Samoistnie. No i proszę. Idealiozo. Dobrze. Teraz tak. A co to jest? Kafe... Eja, były kafelki, ej. A ja to pomalowałem po prostu. A, już to dupca, dobra. Dupca, już mi się nie chce. Czekajcie, skała, kamień. Okładziny. Wszystko popatrzcie, co to jest? Widzę kropy. Lol. Dobra. Nad drzwiami nie ma? Ja bym to musiał tak zobaczyć. Nie tak, tylko tak. Faktycznie. Czy mieszkańcy zostaną streamerami? Nie wiem, no źle im nie życzę.
A, ja to odmalowałem. Oje. Dobra. Super. Superanckość. Teraz tak. Tu będą spali. Wiem, że shiftem wypełniam całe. Ale ja to chcę sobie sam zrobić. Tu będą spali, to tu im zrobimy takie... żeby im się przyjemnie spało. O. Takie trochę psychiczne. Ale okej. Gdzie mam sweter z pizzą w praniu? Dobra, a reszta domu to nie wiem. No jakoś tak... Może takie coś? W sumie może być. Symulator mieszkania w kontenerowcu. Nie. To jest symulator spania, znaczy mieszkania w małym mieszkaniu. Z małym nakładem finansowym. Dobra. Kuchnię zrobimy jakąś taką... nie wiem, cegła remizy. Wersal. Wzorzysty tynk. Jakby to wyglądało. No i super! I dobra. Elegancja. Normalnie Wawel. Proszę, pyk, pyk, pyk. Elegancko, ojej. Przepraszam. Czy my o 20 gramy w H1? Tak! Jak najbardziej, Kamilu. Dobra. Symulator jak przeżyć, patrzcie, ja na ten dom wydałem póki co 4040 cebularo simolenów. No. Czekajcie, ja to zmienię tutaj, mi się to nie podoba, wiecie, to jest jakieś takie, nie, to nie tak. To nie tak. To nie tak ma być. A może cegła taka, żeby tak było, wiecie, tak. O nie. Mur ceglany, nie. Chciałem, żeby takie hipsteria, żeby była, ale to nie... A może taki? Nie. Albo taki? Nie. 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 Ciężko się zdecydować, powiem wam. Może takie coś? No i fajne. No i dobra. A. Kurde, to nie to. Pamięta ktoś, czym to było robione? Albo... Nie. Tym. Dobra. Dobra. Czy wszystko jest? Ściany tu są, tu jest, podłoga jest, to jest. Pomieszczenie, gdzie będą mogli zajmować się ciałami. Zajmować się ciałami? Ej, może ja bym im to tak odgrodził, chociaż tutaj, kurde, albo te drzwi przeniósł trochę na prawo. Czekajcie. Mógłbym je tak... Trochę głupio. Jakie oświetlenie w domu naturalne. W sensie... Jak nie będzie te... Oż kurde! A co tu się stało? O kurde bele. O kurde bele. Co to się stało? Czekajcie. Co to się stanęło? Ej, ta jest... Nie, to nie ta była taka. Ja pierdzielę. Brakło. O! Dobra. To jest...
to jest, trochę patologicznie to wygląda, ale to jest, to ma być dom porządnej, patologicznej rodziny. Także myślę fituje. A gołębnik. Jeszcze chlewiki trzeba zrobić, żeby tam mogli wągiel trzymać i motorowe. Dobra. No, to teraz po kolei. Za nisko zszedłem. O. Tutaj będzie... A mogą spać w dwoje w jednym łóżku? Chyba mogą, ale to by tak głupio było. Potrzebuję łóżko dwuosobowe, ale takie wąskie, żeby one było w miarę, bo... Najtańsze. To ja się tym tu kieruję w tej grze. Ma być tanio. Co prawda będzie można do tego łóżka tylko z jednej strony włazić, ale... No, trudno, będą się przepychać. Dobra, i co? Tu sobie będą leżeli, tu im będą ludzie patrzeć, bo... Tu jest okno. No to fajnie. Lampkę jakąś im zrobię, żeby nie mieli ćmoka. Fes a fes. No jaka hipsterska. Fajna. Bierzemy. Łóżko źle stoi. Jedna osoba może tylko w nim spać. Co? Jak jedna osoba? Czemu? Co, oni nie umią wejść z drugiej strony? Co wy to? Albo piętrowe. Ale wtedy nie będą chcieli spać raz. Ja śpierdzielę, ja się czuję, jakbym jakieś chomiki, nie wiem, próbował zmusić do copulation. Nie. To mi rujnuje cały mój plan. Cały mój plan mi to zrujnowało. Kuźwa. Chyba, żebym tutaj zrobił faktycznie kuchnię, a tu bym udupił sypialnię tak jakoś. Sypialnia tu na przykład... No mógłbym tak zrobić, no. Czy ty jesteś upośledzony? A czy ty chcesz bana? Chcę to przemyśleć. Łóżko odsunąć ze ściany. Dobra. No niestety, no tak wyszło. Rozdupcamy. Zmieniamy conception. Koncepcja się rodzi następująca. Robimy coś takiego. Łoże. Tutaj będą spać. Tutaj będzie sypialnia. Teraz. Tutaj robimy... Tu by szło zrobić takie... O, tu bym spać w kuchni. Masz coś z głową nie tak, prawda? Spytaj mamy. Dobra. To tak. Wracamy się tutaj. Nie, no teraz będzie ok. Gdzie te ściany są? Takie fajne. W ogóle to już mi się to przestało podobać. Teraz chcę to zrobić takie. Piękno w plastiku. Nie, ściany z plastiku nie chcę mieć. O! O! Nawet będzie lepsze. To już niech takie zostanie. A to zrobimy tak. I tak dotąd. A to jest mało sypialne.
tu byśmy zrobili coś takiego przytulniejszego. Tak na przykład. Będą ściany w 4 różnych kolorach mieli. To żeby był spokój, to tu im zróbmy jeszcze taki. No i kurde, fantastik. No i dobra. No i dobra. Ja długo robię, żeby był dobrze zrobiony. Siema Merfen, żeby im niczego nie brakło. I to wszystko po kosztach. Dobra, te lampki są zbędne. Zaraz się stream skończy. No nie, jeszcze 1,5 godziny. Nic nie przesuwamy. Wszystko jest dobrze. Wszystko jest opracowane. I tu zrobimy jedno wielkie pomieszczenie. Z kuchnią i jednocześnie pokojem gościnnym. Jest tak, jak ma być. Wszystko jest tak, jak ma być. Dobra. Te lampki były fajne. Pyk, pyk. Tu będą spać, tu będą te. No i dobra. Tak, to na razie niepotrzebne, ale na pewno potrzeba kuchnię, żeby mieli co żryć. Na pewno potrzeba im tak zwany buffet. A tu takiego nie dostaniemy pewnie. Dobra, kupimy im kuchenkę. Nawet nie najtańszą. Kupimy im... Zacebuliłem na innych, to kupimy im taką kuchenkę. Tu się będzie ważyło maszkety, o. Przy oknie fajnie. Proszę, pyk. Tu im damy jakiś blat, żeby mieli. A to już po taniości niech będzie. Tu na blacie, żeby sobie mogli tam mieszać, kroić i inne. Teraz tak, lodówa. Co to jest buffet? No buffet to jest taka szafka... Jezu, nie wiem, wpiszcie se w Google'a buffet. To wam wyjdzie, co to jest. No to takie szafki są. Do kuchni. Dobra, lodówka po taniości. Lodówka przy oknie. Spoko. No, taki blat im starczy. Teraz jakiś taki, żeby był... Żeby było. Żeby ich nie było. Albo inaczej. To damy tu. A tutaj zrobimy zlew. Siema Ros, witam cię. Jeszcze jedną im taką damy tutaj. Nie będziemy cebulić aż tak. Damy im wyspę kuchenną. I w tej wyspie kuchennej zamontujemy zlew. No. No i dobra, kredens. No kredens, może tak. Aneks kuchenny. No, nie wiem, niech będzie. Jak tak mówicie, to pewnie tak jest. Dobra, tutaj ważą, tutaj myją, tutaj robią, tutaj żreją. Mieszać bigos łokciem, tak. No i fantastisze. No. I ja bym to tak widział. I teraz robimy tak, patrzajte. A jeszcze bym jedne może zrobił, jakieś takie zasłony tutaj czy coś. Żeby to... Nie, bo to tak w tą lodówkę włazi, to brzydko. Nie o to mi chodziło. O co mi chodziło? Tu zamontował jakieś oświetlenie, żeby tu nie mieli ciemno. O. Super. Dobra, i teraz czekajcie. Teraz tak. Teraz telewizornia. Najdroższy kupimy za 3500. Po to oszczędzałem. Nie, no dobra, ale taki płaski stojący. Kupimy im taki fajny, niech będą mieli. I patrzcie, i na ścianę go damy dup. I teraz tak. Stół. Lampa nad kuchenką. A co to nie można? O, menora, ale to nie jest rodzina Żydów.
Dobra, czekaj ta. Blat potrzebuję. Taki, żeby se tam zjadło parę ludzi, taki. Stół do jadalni. Proszę bardzo. Pyk. Teraz jakieś zice. Nie, po taniości się tam by na dupcu. Tak, żeby se ten. Pyk. Jakby kto w gości przyszedł. A czemu nie mogę tu tego ustawić? Co tu jest za problem? Ej, nie czaję. Całą masz końkę, spłonie ci pół domu. Dobra, dobra. Czekajcie, okapy i cuda to... Okapy i cuda to jak nie będzie już ten... Jak pieniądze, jak starczy pieniędzy. Na razie rzeczy podstawowe. Bo nie zasuniesz, lodówka ci przeszkadza. No to czekajcie chwila. Ten blat jakby wydupcał barzy. Sam tukaj. Na! Fantastischer Spiel! Domu to ty nie buduj. Ej, ale o co wam chodzi? Zajebisty jest. Wy byście... Zobaczycie, skończy się garnuszek u mamusi, to zapłaczecie, żeby takie mieszkanie mieć swoje własne na własność. No. No i dobre, kurde. No i w zasadzie takie podstawowe rzeczy, niech pomyślę. Jest się gdzie umyć, jest się gdzie wysrać, jest gdzie zjeść, jest w czym zjeść, umyć ręce, spać, posiedzieć, telewizor. Ja bym chciał w takim domu mieszkać, wam powiem. Siema Dyro, witam cię. Teraz możemy, no zostało 10 000, przeszło, czyli połowa funduszy. Pralka, pralka, właśnie, nie mają gdzie prać. Tylko, że z tą pralką, a może tutaj wejdzie pralka do sracza. Zlikwiduj łazienkę, łazienkę, daj komputer. Nie ma pralek? $10K na kompa. Ej, gdzie jest pralka? Bo jest grilla. Czy jestem ślepy? Co mam wpisać? Wasz maszyna? Czekajcie, sterta prania? Nie ma pralek? W sumie to... Szczerze mówiąc, nie pamiętam, żebym pralkę dawał tutaj. To chyba prawda. Nie ma. No w sumie przecież... Im się nie brudzą ubrania z jednej strony, no to... No. To mamy jeden koszt z głowy. Dobra. To tak, to możemy teraz trochę się tak poszaleć. Wasz Corp Day. Ale to do wasz kuchnia i no to się nie pomieści wszystko. Ekspres do... Dobra, czekajcie, tak, damy ten alarm. Alarm pożarowy zadyma. Dobra, udupcymy sam tutaj. Ej, a może ten okap faktycznie? Może ten okap bym... Drogi jest taki okap? Nie. Może bym im takiego okapa tutaj zamontował. A to nie ma głupie. Rozdupca ta lampa. I ciulnymy im okap. Na! Fantastisze. Komputer dorób. Kurde, co wy z tym komputerem macie? Czekajcie, komputer... Tutaj. Nie. Siema Celikam, witam. Wyście są uzależnieni od komputera. Dobra, to by tak było. A czekajcie, a jakbym te biurko na przykład... Znaczy ten... Tutaj wlezie, nie? Chyba tak by się zmieściło.
To może tu bym jakieś biurko jeszcze małe zmieścił. Siema, Kangureks. A, bo dupca to. Czekaj ta. Laptopy są, tak? A, no to dobra. Laptop. Gdzie ten laptop? Albo smartfona im nie kupimy. Nie ma laptopa? Komputer znikający widmo. Ściśle tajny, a nie ma laptopa. To się tutaj kupuje, czy jakoś inaczej? Chciałbyś mieszkać bez komputera? No nie. Ja bym sobie go tutaj postawił. Dobra, no nie wiem. Tutaj mają ciemno trochę, nie? Czekajcie, jeszcze chwilę. Ja bym tu jeszcze po takiej lampce udupił. A może jakąś taką elegantszą? Coś takiego? No, trochę bez sensu. A tu takie dwie można by było zrobić. O! Mają telefony. No i dokładnie, no. No i styknie. No, małe, ale własne. A jest na przykład śmietnik, oni tam wywalają coś w ogóle? Śmietniki. A, są śmietniki. Dobra, i tu by się może pomieścił. Taki hasiok mały. Nope. Nie pomieści się, to hasiok damy. Tutaj. Nie, jest tak. Ofen. O, nie chcę przy wejściu stoi hasiok. Szafy na ubrania. Tam szafa na ubrania. Będą rzucać w kąt. Trochę mało Lebensraumu mają. A, panie tam, Lebensraum. Nie są w III Rzeszy, żeby robić Lebensraum. No chyba można żyć w sumie. Niech no ja tak popatrzę jeszcze. Obrazki, jednak na ciulsko komu obrazek w łazience? Plakaty w łazience bez jaj. Chociaż może do tego bym im dał. Jako, że są święta, to jakieś takie tu im ciulne gwiazdki, o. No. Zegar. Taki naścienny można dać do kuchni. Taki jeden nad łóżkiem, żeby wiedzieli, że już do roboty i będzie. Czekajcie jeszcze, popiersie Lenina trzeba by było kupić. Wieniec świąteczny. Najbardziej potrzebna rzecz. Sami będą narzekać na swojego landlorda, tak. Girlanda. O. Pięknie. Jest klimat. Światło w kiblu. A, faktycznie, ja tylko okna im zrobiłem. Ha. Rzeczywiście. Jakieś oświetlenie w sraczu by się jak najbardziej przydało. A tu w sumie, żeby takiej ciemnicy nie mieli, to też niech mają, o. Widać, że silny i niezależny Ślązak. No dzięki. Papier toaletowy za wysoko. No ale nie idzie go dać niżej. Chyba, że ja nie umiem. No pa. A nie idzie, dobra. O.
No fantastycznie, no. Tylko wiecie co, bo ja mam tutaj w sumie... Ja mam jeszcze strych. Siema Kasia, a może ja bym na strychu zrobił gaming room na przykład, czy coś takiego? Może jakiegoś gaming rooma bym zrobił. No taka kawalerka, no, taka kawalerka. Ręczniki w łazience, a no to też jest niegłupie w sumie. Taschentuch. Bite. No. Moglibyśmy zrobić w sumie... W ogóle jak to wygląda ze ścianami? No powiem wam, kurde... Przytulnie. Pytanie, gdzie chcesz wstawić schody? A nie można po drabinie? Siema Maciek. Ej, chyba że... Ale kurde... Chyba żebym zrobił tak, żebym wydupcył te łóżko stąd i tutaj zrobił schody na drugie piętro. Albo jakąś drabinkę jakby szło. Bo mógłbym wydupcyć sypialnię u góry i u góry zrobić sypialnię i... I ten... I no, żeby było. Wiecie o co kaman. Spróbujemy tak zrobić. Tylko jak to zrobić? No właśnie. No tu nie ma podłogi w ogóle, nie? Dobra. A gdzie basen? Panie, no na takie to starczy. Zrobimy po taniości tutaj. Dobra. I teraz tak. Tylko jak to zrobić takie... A nie możesz na dworzu zrobić schodów. A czekajcie, jakaś drabinka? Nie, do basenu. A drabina? Schody są, ale... I teraz słuchajcie. Jak to zrobić, żeby... Kurde. Dobra, czekajcie. Musimy, że tak powiem, zejść poziom niżej. Wydupcamy łoże. Pozdrowić moją dziewczynę Martę. Marta, pozdrawiam cię. Jest pod wrażeniem. No to Marta, wiesz, jakby Izapi kiedyś tamten coś cię zawiódł, to na streama zawsze możesz przyjść, nie? No. Wydupcamy bety. Bety raus. Dup. I teraz robimy tak. To jest plan. To jest plan większy jak 1000-letnia Rzesza. Bierzemy schody po taniości najgorsze. I... tylko kurde... No tu chyba nie wejdą żadne z nich. Muszę sobie chyba chałupa poszerzyć. Ja to dupca. Ej, a nie ma innych schodów? Ale nie ma, drabiny są ino do basenów takie ciulate. No, takie schody są ino. No właśnie nie ma spiralnych schodów chyba. Nie ma dwubiegowych, no właśnie nie, ino takie są.
Cały plan mi się pokrzyżował. Żeby sobie chałupę rozbudował. Wyrzuć ozdoby ze ścian. Czekajcie, bo mi chodzi o to, a jakby to... Nie, tak, tak, o. A może to dlatego, że tu są te schody i tak dalej? Bo one by się powinny zmieścić były. Tylko w drugą stronę bym je musiał zrobić. No! I czekajcie, dobra, faktycznie. Jak ja bym je chciał zrobić... Tak, to wydupcę. Ale nie ścianę całą! Aaaa! I no te... O. I jakbym zrobił... A czemu nie mogę tutaj ich dać? Ej, o co chodzi, że... Co tutaj blokuje? Ale one się powinny tutaj zmieścić, bo tu jest spoko. Tylko co tu jest za problem? Żeby one tu były. Na strychu masz dach i tam jest spad. No, pokaż te ściany wszystkie. Dach blokuje. A, to po co ja ten dach robiłem wtedy? Czekajcie, nie mogę się teraz dostać do niego. Kurde, jakie to jest podupcone. O, dobra. I teraz chyba powinno być. Czekajcie, bo już zgupiałem. Ej, jeszcze przed chwilą... Przed chwilą jeszcze pasowały. A nie, bo... Aha, jeszcze to. Dobra. No, Mother. Jesus Christus. Dobra. Może teraz. No obracaj się, no. Ej, no ja nie czaję. Może tutaj ściany ma nie być. Może tu ma nie być tej ściany. Może teraz. Dalej nie pasuje. O Jezus. Trójkąt dachu wadzi przy ścianie, możesz tylko na środku. Zrobiłeś piętro, tylko masz strych. A! Dobra. To muszę ten dach wydupić cały. To muszę wydupić cały dach. Potem sobie zrobić lepszy. Teraz pójdzie? No, idzie. Dobra, Ej, gdzie one mi się postawiły? What? Tą ścianę mogłem zostawić, ale w sumie i tak tutaj te schody zablokują. O! No! No! No i dobra! No i jest! No i ekstra, dobra. I teraz pięknie. Tylko jak to wygląda teraz? Jak to wygląda? No, nawet. To można pomalować chyba, nie? Znaczy ja bym tu w ogóle mógł ścianę postawić. Jeszcze. Czekaj ta. W ogóle ile my mamy czasu? A jeszcze godzinę. Wydaje mi się zbyt duże, no ale... A to tak trochę einfachowo, nie? Ja bym to zrobił inaczej trochę. Czekajcie. Ja bym je wydupcył i zobaczył jeszcze, jakie są na przykład takie jakby wyglądały.
No, w sumie za jedno. A takie chyba fajniejsze. O. Tylko teraz tą ścianę chcę sobie. Kurde, wy myślicie, że to jest tak łatwo się skapować, o co wam chodzi akurat jak wypiszecie. No nie. Siema, tuńczyk. Dobra. O, teraz możemy budować dalej. Pozdrów moją dziołcha Nicole. Pozdrawiam Nicole. Dobra, tylko teraz tak. Oni tu muszą mieć plac. Tak, żeby oni się mogli zmieścić. Żeby mogli wejść. Nie tutaj. No kurde. Aha, bo ja bym musiał najpierw zrobić tak. Nie tutaj. Kuźwa, jak to się zamykało. Ja chciałem to. Nie to. Zaraz. Gdzie się robiło te? Ten telewizor teraz bez sensu. Dobra, pomału. Jak się robiło ten? Czemu ja nie mogę tutaj sobie podłogi położyć? No ja chciałem podłogę na drugim piętrze. Chyba, że co, muszę mieć ściany po bokach? Bo on tak jakby nie czai, że ja ją chcę tutaj u góry mieć. Od razu ściana i schody. To jest najmniejszy problem. Powiedzcie mi, jak tą podłogę zrobić u góry, bo on mi cały czas na dole ją chce robić. Najpierw, aha, muszę mieć ściany najpierw, tak? No dobra. O nie! Co ja zrobiłem? To nie, takie coś miało być. Po co ja to tak miałem? Pyk, pyk. O, dobra. A będzie taki ten dom będzie śmieszny. A w sumie może nawet nie będzie śmieszny. W sensie złym. Dobra. Co ja źle wpisałem? Wzory podłóg. Ej, ale... Kurde, dałem ściany i czemu on dalej nie chce robić tej podłogi tutaj? A, brakuje... No, bo ściany brakuje. Hehehe. Może dlatego. Kurde, zawsze mam problem z wejściem do tego takiego podstawowego budowania. Jezus Maria, wydupcył to. Cof to. To było dobrze. Ej, czemu on mi to wywala? Ja chcę tutaj dobudować ścianę. Aha, on ją nie wywala, tylko... No, to się widok zmienia. A ja mówię, czemu on mi ją wyburza, bo było takie dupnięcie, choby to się zburzyło. Dobra. Podłoga teraz, nie poza domem. Wzory podłóg, podłoga mahoniowa, wiodełkę. Jest! Dobra, i teraz tak, oni tu będą sobie włazić kulturalnie. I sobie kulturalnie zrobimy podłogę z mahonia. A, trzeba ten dom jeszcze będzie, że tak powiem, pomalować i zrobić dach. Dobra, to na szybkości najpierw zrobimy tak. Pyk, o. Dobra.
I teraz co? W sumie 2 telewizory w kuchni i tutaj to trochę niepotrzebne. Ja bym jeszcze dach dał może. Taki czy taki? Ale większość streamerów jest durna. No, wiesz. Żeby się nie okazało, że kiedyś twoja mama o tobie mówiła, że ty jesteś durny. Ej, a to co, ja muszę sobie teraz zabudować ten? Zrobić sobie tutaj... Muszę jeszcze podłożyć tak jakby drugą podłogę z kolejnego piętra wyżej, żeby położyć dach? A nie, nie muszę. Dobra, całe szczęście. Zrobił się wyższy jak szerszy. No. No i dobra. Dom pełen cudów. Dobra, ile hajsu zostało? 7800. Okej. Kloc. Dobra, robimy teraz tak. Tu i mogę te łóżko wdupić, a jeszcze okna by wypadało zrobić. Komunistyczny żel betonowy nieprawda. Wcale nie, ładnie wyszło. Jakie ja tam miałem okna, tamte na dole? To jest okno mierz wysoko. Co? Już ich... Czemu go nie ma? Jak wpisuję mierz wysoko. Poddasza nie zagospodarowywuje. Ej, gdzie jest okno mierz wysoko? Co to było? Jedne ino takie? Czy o co chodzi? Jakoś go nie widzę. Chyba, że ja dałem jakieś same... A, to jest one chyba, nie? Tak, mierz wysoko. Dobra. Te miałem z takimi czerwonymi ciulstwami. To te też tak zrobię. O Jezu, tyle okien! No, ciulsko mi tyle. Ja chcę jedne. Aha, mogę też pipetą okno kliknąć, tak? Ej, ale ja nie chcę tyle okien. Jak to zrobić, żeby on mi dał jedno okno? Ja nie chcę od razu wszystkich, bo ja nie chcę aż tyle okien. Ktoś wie jak? Ha, nie mogę. No to spoko. Wygląda jak po niemiecki. No tak, bo to jest porządny dom taki. Drut kolczasty dookoła i obóz. Wyjście są głupki. Nie trzymaj shifta. Ale ja nie trzymam shifta. Kurde. No kurde graj, no to powiedzcie jak jedno okno zrobić, no. Jak masz listę okien, jaką listę okien? No mi robi cały czas wszystkie. Teraz mi zrobił jedne. Dobra, zrobię sobie tak, żeby było pasowało. Tylko nie takie, tylko takie. Czekajcie, co tu będzie? Tu możemy... zrobię 2. Tutaj będzie i tak sypialnia, to po co im dużo okien? I gaming room. Dobra. Trochę krzywo, ale kto powiedział, że musi być równo?
Dobra, no to teraz tak. Łożę... Tutaj będzie tylko łóżko. Nie no, coś tam się... Najpierw łóżko po taniości. Takie niech se mają. I sobie będą spali. Proszę o luli luli. Tu im jakiś komputer damy. Nawet z biurkiem za 325 zł. Proszę. Tu się będzie grało. Tu się będzie pracowało. Komputer za... najtańszy. Bo jest bieda. To jest sypialnia i pracownia komputerowa. Taki jest mój zamysł. A tu się żre i ogląda telewizor. To w sumie wiecie, co bym jeszcze mógł zrobić? Mógłbym to sprzedać. I mógłbym im dać duży stół. Taki fest, taki jak w jadalni. Taki na przykład coś takiego. O. Żeby sobie tu fajnie mogli żryć i oglądać. Stołków na kupie najtańszych. Jakby goście przyszli. Albo ten dam tutaj, bo ci zaś nie będą mogli wejść potem, debile. Stream z sypialni chyba na show up. Jeszcze fotel do biurka. A! Bo oni nie będą mieli na czym siedzieć. Tak. A, najtańszy, kurde, bieda. Bieda fotel. Ale są ściany niepomalowane. A muszą być! To jest sypialnia. Nie muszą być ściany pomalowane. Nie no, dobra, zrobię jakąś jedną lampę im tutaj. No, obok kompa lampkę taką. No, masz. Dobra. Jakieś im tu dam oświetlenie, no. Nie będzie takiej ciemnicy, mi się wzrok popsuje. Nad łóżkiem nie trzeba, bo nad łóżkiem nawet lepiej jak jest ciemno, nie? Jeszcze jakaś szafa może. Dobra, już pomalujmy te ściany. Bo mnie rozdupi. Piękny kolor. Fantastysz. Po prostu chciałbym tu mieszkać. Okna są, wszystko jest. Disco kula. Szafa. Za 1000 złotych! Storbimie. Komodę im kupię. Nie no, bez jaj, co te szafy takie drogie są? Ja im mogę kupić inteligencki regał na książki. Że oni są tacy mądrzy. I oczytani. Dobra, kupię im tą szafę, no Jezu, niech mają. Okej, to było. To są jakieś jaja. Że to jest takie drogie. Czerwona zboczona. Tu ją postawię. No! Albo nie. To dam tutaj.
Tą dam bardziej na środek. Bo z Ikei. A choinkę mają. Kurde, nie nerwuj mnie. Ej, całkiem spoko to wyszło. Chciałem to tak na odwal na szybko, a wyszło nie najgorsze. Dobra, jak się dorobią, to będziemy cudować. Zapisujemy. Patologia numer 1. I, moi drodzy, niech stanie się życie. Oh. Oh, lava. Huh. Hoba baba. Idą do domu. Niech se robią. Zobaczymy, co będą robili. Najpierw sami ze siebie. Idą do góry. Gdzie oni to idą? Sipo. Patrzcie, ta do kompa. A kurde, Ewald czytać. Inteligent. Ej, to był jednak dobry pomysł z tym kompem, bo to jest najważniejsza rzecz do nich. Podskoczyła jej umiejętność grania w gry. Korba. Yibsy. Myślałem, że już do wyra pójdą, czy coś. Marie Gist będzie grała w gry, a on będzie czytał. On jest cały on jest cały w miłości. Fulfilled with love. Komitet powitalny. Byzuch! Goście idą! A ten to dupcy. Dobra, ej. Kurde, niech zaprosi. No tak, dobry. Ja, sąsiedzi, proszę wejść rein. Posiedzymy się, pomaszkecymy się. Patrzcie, jak kwitnie życie. Patrzcie, jakaś fajna murzyneczka. Będziemy romansować. Hanna Małysz. Młoda dorosła. Dobra, i już ciulomy zolity. Zaro będzie buzi. Dag, dag. Proszę się łosiąść. Proszę się czuć. Proszę się czuć jak usia w doma. Pado. Co to się sam dzieje? Zolity. Jaki on jest głupi! Jaki on jest głupi! Ewald, jaki ty jest głupi! Seraphie. Idź bajerować! Bajeruj póki stara gra na kompie. Hopie, nie rób się. Zrób się hopem. Typowy stulej. Ludzie wszyscy... A Ewald padł, siadł i... Jaki głupol. He's Beniba whelm. Grenade. Belarga Zakuni. Nie no, fajnie, że przyszli do mnie do domu i i się gadają, nie? Patrzcie na ten pysk. On tak... Kill me. O, zolity. Oh, Vula Epney. Descos? Gibora, the fool. Będzie kurde czworokąt, O ciul, co się stanęło? Sąsiadka. Dobra, Ewald, jadymy. Fajno jest. Popraw humor. Zjedz ciasto, póki nie widzą. A jak tam stara? Ciulnięta w mózg.
Obnate. Unga. Unga. Czeski. Ej, co oni mają z tym wstawaniem takim nagłym od stołu? No to co? Bunga bunga! Nie swojo. Stara gra w Simsy. Panive Baima. Neebs, Będę Alcha, żyć. Binfahab. Clark, Uh-huh. Yakila Brug, To jest to jest baba od niego. Rislik Kumbar, The nep. Sanzibit, Ciul. Wszyscy się dobrze bawią. No, ale impreza. Uhu. Nelfi Duba. Marii za to wbiła poziom. Sheba. Vamu. Aroga Abenor. Yippitsamay. Nie, ta jest głupia. Ta nie. Zebin. Tej nie bajerujemy. Tą bajerujemy. Zarbs Łojerona. Mervs de Fusha. Ewald. Bayou Sabe. Toba Boyo. Ewald, uderzaj. Oh. Oh. Weasel Bebid. Będzie akcjo, mówię wam. Jano Zorpal. A ta jak Zerf. Ambira. Frunavoy. Free bow move. Frolis. Bow. Oh, Sababa. Ebonice. Ibana wig bob. Sebaba. Bethite Shamagra. Grinoi Pinaruja Foibi. Sapa, Axine, Grinea. Swande Nymphian Shwema. Zerpa, No, tak. Hoin, Benarp Shells. A myślołach ze mnie wydupcy. Boyd. Barlini Yorid, De Borg. A tu jaki Alvaro, kurde. Shirshak Ribaru, Baribi. Baro. Hannah. Palifa Sharza. Blurna Payfix. Bumina Flame. His birthday, man. Mesh. Beftego Shoib. Fanosa Labragus, Gorch Chibi Merkib. Yivka Bumzoy, Falanas Pitfall, Nosa Divines, Watanabe. Sugula. Simze Chorib, Ewald jest dobry w te klocki, no. Zerpa, Lahoin, Ewald, weź załącz tam, Trips. hopie, jak miłość. Hana Kled. A ta co? Karoo. Coś te... impreza się nie kręci. Kiano. Umfrabors. Ansabel. Yafu. Harbure. Jak tam Pulok zmalał urósł? Ewald, nie, Combo. nie, to nie ta. To ta. Taki Boo. The hair rush. Hopie, Away. Finoy Cho. Zolity. A ci oglądałem jakiś ten, Koi. program w języku predatorów. Bash. To jest ten, Szpital na peryferiach, ten czeski serial. Kana Thor. Mapsish. Gana Co się... Tharp Benef. Luna Basella. Essenoi. Oh, Harmony. Finalito. Boo Sharp Kumiao. Levante Force. Chalner. Gabor. Pronucha nie chce. Oh, Jarbin Decor. Flora, Heater Gotta Derby. wig up. Zoibim, Oh, Bisha. Bierz do gęby. Lunisi Sloon. Punka Dizarba. Super tekst na podryw. Sublur A bierz do papy. Waga Fruge. A staro siedzi i się patrzy w wyłączony monitor. Is everything okay? Hmm. Padł. Aha! Duroy. Stara się zepsuła chyba. Albo ma...
Ona ma atak. O ciul! Yes. Co się sam dzieje? Ewald, flirciarz. Ewald, tam zolety były. Przyjemno miał rozmowę towarzyską, cały w skowronkach. A stara mu atak padaczki. Dobra, Ewald, słuchaj. Było, nie było. Głupia, nie głupia. To też jest stworzenie Boże. Więc niech siedzi se w oborze. Jadymy z tym szałotym. Ah, haha. Ooh. What's up, boo? Ah, haha. Oh, O kurde, ale to jest w sumie rodzina, to co tu takiego z tym jest. Shubi Rao. Fenoi. Pomeray. Fwinu. O Hasioku gadają, fajnie, fajnie. Impreda. O Banioku na Hasie i Oh, Satork. powiedziała, że jestem dork. No to pogodane, nie? Fajno. Te. Ah. No, szkoda baby. Szkoda baby trochę. A co tu? To od Izis chyba są faktycznie te filmy. Wygląda jak Peggy Bundy, no może trochę. A Ewald, jaka smutna scenka rodzajowa. Hop siedzi pod wieńcem w dupie jakiegoś tosta starego i się sam do siebie uśmiecha, bo jego żona jest chora psychicznie. Oh, yipsa. O, siku było. With this soup. Umie korzystać z tego. Umie korzystać z łazienki. To jest dobrze. Rąk nie wytarła. To jest tak średnio. Widziałeś ostatni odcinek, jak Miszon go dała po śląsku. Nie, nie oglądam tego. Oh. Siku. Nibahana. Jak szybko podciągnął galoty. No fajno, fajno. Freaky yips, freaky yips. Cały dłonie w końcu, no. Aha. No i ciul, rozpad pożycia, no. Siwa. So now, Wiecie, Ewald to jest zwycięzca. Po prostu wie co robić. Żeby kobiecie dogodzić. Kaj ty myjesz te naczynia, babo! Bo miło z dupi pysk. Fwisp, You- orb. Oh. Plushi Fwasa. Dawi Prubara. Seneke Belindi. Oh, bleesh. Washanoi lonkas. Punarabe. Laraf? To ja po to robię zlew za 1000 zł, żeby ona myła naczynia w straczu. Mifwa. Arabaf. Oh, Darza. Sobie wybrali miejsce na Darza. dyskusję, powiem wam spoko. Ah. Ah,
Brihe Gonip Benu. Yib. Nilsy. Bifala Narble. Vinvet. Yibs. Jessene Lanaga. Girabu Bolsh. Snubara. Dubna Timfi. Watanini Chop. Exinta. Vorsabe. Ganira Shibu. Hey, Waymo. Miała być patologia, jest patologia. Leaf. Hispaniba Weln. Haha, tak, kibel. A co, a wy nie lubicie się tak z babą w kiblu pogadać? Wabarani. Deski nie Charib. opuścił zresztą jeszcze oprócz tego wszystkiego. Ibiha Shanisi. Mesplima. Gwinje Abimo. Griffin new play. Ten zlew jest na szafce barowej, musisz podmienić szafkę na kuchenną. Pruba. A co, bez tego nie pójdzie? Nie będą myć? Czekaj ta. Nie fa... Nie no, wyspa kuchenna Blandako. Dobrze jest. Przecież bym nie zamontował, jakby było źle. No można umyć ręce, zęby, ona po prostu jest głupia ta baba. Ona jest po prostu głupia. To wiecie. Dobra, Ewald. Kufa. Napadł... Dysk! A co jej jest? Co to za paskudztwo? Zęby myć w kuchni. No można jak jest. Babo, weź to sprzątnij lepiej. Zajmij się czymś. To jest wyspa, a nie szafka. To jest takie istotne. Ale patrz, myje. Potrafią umyć ładnie jak chcą. Można. Ona jest po prostu... Głupio. Raz jej się pomyliło. Myją dobrze, tylko leniwi są. Co tam Ewald? Ewald na pewno nie ma lekko. Z nią. Yasinarp. Ona się nie może patrzeć, jak się całują ludzie. Ona musi to odczuć na własnej skórze. Weź idź, to jest mąż twój, żeby nie było. Narzekaj na problemy. Idź się ośmiel. Idź się ośmiel, babo, bo nic z tego nie będzie. Oh, Grobel. Chyba jej się nie chce. Grobel. Ewald poszedł spać. Ej, o nie. Czekajcie. Niech śpią razem. Może to... Wiecie, jakoś... Uczucia zespoli. Jak będą sceny łóżkowe, zasłoń ekran, co by Aster nie przyszł, ja. Żeby ta weszła, to ten wstał. A mógł z nią tam... Chima Parstu. Za wielkie cycki mu. Nie no. Co się rwie? Nie rwie, tylko na OBS-ie, jak oddalam i przybliżam. To jakoś tak... Bo przechwytuję to jako ekran, a nie jako grę. Bo mi nie chce się jako grę przechwycić, ale tak. Oprócz tego działa wszystko dobrze. No i teraz tak, baba do wyra, Ewald do kompa. W ogóle sugerowałbym, żeby sobie przynajmniej jedne z nich jakąś robotę znalazło, bo... Może być nieciekawe. Może być nieciekawie. Dobra, Ewald, słuchaj.
Znajdź se robotę. Finta. Huh. Ewald Stulej. Ewald. Ewald to by mógł być kim? Ja myślę, że Ewald... To by mógł być takim guru techniki. Operator pomocy technicznej. No i dobra. A ja bym chciał, żeby się w życiu szukało pracy jak w Simsach. Nie lepiej ona będzie pracować na rodzinę, a Ewald będzie dupeczki wyrywał w tym czasie. Trochę hajsu muszą nazbierać. Trochę muszą odłożyć kapitału, a potem zaczną związek rozbijać. Niech do Rajchu jedzie, na roboty do Rzeszy. Ewald mówi, a jo to dupca, baba śpi, ida na dół. Ej, ale... Weź to sprzątnij. Zawołaj na posiłek. Takie zepsute najlepiej. I żeby to zeżarła i potem Zasią brzuch bolał. Śpi. No niech śpi. Do trójkąta bydą. Patrzcie jaki porządny chłopek. W środku nocy wstaje i myje. Ach. Już takich nie produkują. Co to za hop? Erik. Staro śpi? Marii nie ma pracy. No, ona ma leżeć w domu i pachnieć. Jak typowo Marii. No, fajnie se żyją, no. Złoty chłopak, no. Złoty chłopak. Uuu! Ewald waży. A jak się przybliża, to coś tak choby ścinało dziwnie. Ciul, pa. Wszystko mu wleciało. Tościka se zrobił. Patrzcie. Uśmiechnięty. Sam sobie zje. Niezależny mężczyzna. Myśli sam o sobie. Beauvais. Czy mam czujniki? Mam. Mam czujniki. Nie spalimy się. Przynajmniej nie od razu. O tak, ale pysznego tosta zrobiłem, oje. Czy młody kręci gówno burzę na wypokój już? Ale jaki młody? Jeszcze nie ma młodego. Młodego jeszcze nie ma. Na razie jest stara i stary. Stara śpi i jest głupia. A stary jest mądry i przedsiębiorczy. I nauczył się gotować. Brakuje na pizzę, sprzedaj farby ze ścian. Idzie do góry, co będzie robić? Ja ich tak trochę samych sobie zostawiam, żeby się mogli wykazać. To Ewald coś tam. Gołe baby pewnie ogląda. A baba w łóżku obok śpi. Ha! Teraz Ewald zamiast babę obudzić, to woli w internecie tam, wiecie, judzić. Ewald ma ambicje, no. Ognistą babę trzeba... Ewald. On jest nie swój, bo pomyślał o niej. Co mu się tam stało? Aż go całego zaszelątało. Oh, Kipnoi.
I mu pewnie wyświetliło. Najbliższe destynacje: Ruda Śląska, Zabrze. Gorąca, kiedy męża nie ma w domu. Co to tak przyspieszyło? Typowa baba streamerka twitchowa. Ej, ona kiedyś wstanie? Aha, jest poniedziałek, 3 nad ranem. Spoko, że on w ogóle nie idzie spać. Ciekawe, jak on do roboty pójdzie. Poszedł się umyć. I do kompa. A baba śpi. 4. Na którą do roboty? Od 10 do 18. Ja myślę, że on padnie. Ciul, jaki on jest głupi. Zamiast się tu przyjść normalnie spać. Jeszcze się może 3 godziny wyspać. Paczajte. Ale... I tak łazić po domu. I tak ma by... Gdzie my to zeszli? Raz bardzo dobry outfit wybrała do łażenia po domu. Taki jak zaplanowałem. Coś się tam uważyła. Zadowolona. Ewald śpi. Za 3,5 godziny do roboty ma iść. Jak się nie kochają. Ale przecież to rodzina miała być. Scheiben. Hahaha, Scheiben. Dynamic camera. Kurde. I najlepiej. A, uciekło. Kappa Pride Armia. Może brat z siostrą. Nie. To miała być baba z hopem. Oh, Zalgaga. Czyżby siadła do kompa? Oh. A w ogóle... sobie te ściany muszę wysunąć. O. Biba. Oh. Nie zrobiłem ich w końcu jako małżeństwo? A to nawet lepiej, bo teraz nie musi poznawać innej baby i no z tą będzie kombinował. Powiedzmy, że przypadkowo mają to same nazwisko i jakby się hajtli, to nie będzie musiała zmieniać nazwisko. Czajcie? Musisz im kazać się całować itp., to się będą kochać i razem spać. Ej, Oh. to trochę jak w życiu. Oh, Zalgaga. Ewald, do roboty, Zaro. Sprawdza historię przeglądarki. Ah. Oh. Oh. Ah. Ewald, Vinnebay. wyspany? Ma. Aha, że ona chce atuty pokazać w internecie, no tak. Inteligencja, błyskotliwość. Nazwisko Gist jest tak popularne jak Kowalski, tak. A Kowalski jest taki popularny, że nie znałem w życiu ani jednego. A Gizda przynajmniej w Simsach. Ewald. Karu. Ta osoba odpłynęła w sen, ignorując uczucia, jakich doświadczyła w ciągu dnia. No i dobrze, bo za 2 godziny do roboty idziesz. Marii poszła se siknąć. Scenka rodzajowa.
Marina Sraczu. Ishi. Myśli o Isis. Ewald za 1,5 godziny do roboty. Jest szansa, że nie pójdzie. Jaki mały tutaj idzie jakiś szatanista. Fajnie łazi po chałupie, nie? Co se sąsiedzi pooglądają, to jego. Może na Roxę zadzwonimy czy coś? Ciekawe czy pójdzie do roboty. Za godzinę ma iść. Ta świruje. Moja była żona też tak chodziła. Dobra. Ewaldzik. Słuchaj. Hopie jest sprawa. Wstowej. A jak się do roboty szło? Trzeba było coś zrobić specjalnego? Dobra, Ewald, sorry. Koniec spania. Za 2 dni ma robotę, ta? Aha, bo... To on jeszcze nie robi. A co on robi? Wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, ale dziwnie. No dobra. To sorry, Ewald. No możesz wracać spać. Albo jak już tu jesteście, to mogłabyś na przykład poprawić humor. Żeby było. Żeby się działo. Poprawienie humoru w takim stroju w łazience. Myślę, że to jest świetny pomysł. Yibs. Jeps. Renea. Arvini Zonzo. Blahoyafa. Haha. Lumbik Pue. Oh. Na wsi siedzące sika. Imba Josa. Bepso. No i po miłości. Amka. Mushka. Oh, you water. On się wstydził wykąpać, bo ona była obok. No Marii, wskakuj do niego, kurde, umyj mu plecy, mówię ci. Okaż niepewność. Gdzie jest opcja umyj plecy? Ach. Albo tam wymasuj. Stopy oczywiście. Ewald się utopił. A Marii śpi. Drabe, Ewald niech się wykąpie przynajmniej. Tradycyjne śląskie mycie pleców. Ja po szychcie na grubie. Tradycyjne śląskie szorowanie. Gąbką drucianą. Marii, ty. Humbre. Plecy wyszoruj mi. Yeah. Co tu się... O! Patrzcie, Marii robi... Co to? Tomaty. Teraz se użnie palca. Nib nub. Trochę utrudnione, że na górze jest komputer. No musi być. Na dole nie ma placu. Nib nub. What new? Yes, sir. Jaki szałot zrobiła. Szałot śląski. Świąteczny.
Pa, hopu nie zrobi sama w dupi. Ewald, weź coś ten... Za flirciarski dowcip opowiemy. Zaflirtuj, Ewald. Yumamush, Oganshima, Wibus Yef, Waksa. Oh. Stoon Weebus. Dorna. Ziffle Fuba. Ganira Cebu. Pay Wimbo. Gleam. Mwah. Bash. Ah. Jasper. Burbachel Leaf. He's Beniba Whelm. Pator. Skiba Yamoob. Sorbin Nurks. Dobry bajerant. Kurde, że ona łazi po domu w takich ciuchach, że go nie kusi, nie? Że go nie korci. A może go korci w sumie, nie wiadomo. A, przeblekła się. Poszła pogadać. Dobrze, niech wyjdzie do ludzi, bo zdziczeje. Oh. Ewald coś waży. Co to tym razem? Wylał to na talerz i się z tego zrobiły nagle nudle jakieś, albo co to jest? Ciężko powiedzieć. Makaron z serem. No dobra. Szefowa, kuj żelazo. Niech mu ręce całuje. What's that? Używasz kodu. Nie, żadnych kodów. Snurbiafa. Swinja Yao Jijorb. Simze. Trobze Glipsa Dar. Valushoka Benishe. Opowiada żarty o Wałęsie. Huh? Yips. Oh. Mua. Mobsy Grosh. Zarpava whistle. Oh, yips. Zapłonęło. Uczucie chyba trochę. Yasin our bibid. Ha! Susul. Oh, Mua. Sul. Uh-huh. Oh, O kurde. Delish. Z takich rzeczy się mogą brać dzieci. Yips. Potencjalnie. Oh, ho, ho. Ho, ho, ho. Soida, Shirmi Baye, Dabo, Shaza, Diabeł. Elza Nibsadu. Imprevda. Drazo laba. Dopiero jak się ubrała zaiskrzyła. Ewald to jest zboczeniec. Na to wyłazi. Ba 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 bu ba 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 bu ba. Oh. Co ty tam, Ewald? Na rok se włazisz. Crimson. Weź się naucz, nie wiem, programować. Będziesz zarabiał 15k. Dabo to pewnie cycki. A na stówę. Na stówkę. Aha! Aha. Oh, near nay. A on się faktycznie zachowuje, jakby oglądał jakieś treści niejednoznaczne. Oh. Oh, chew. O, ciu.
A co tam Teraz tylko kurde kot na zdjęcie cenzury. I by się okazało, że ona tam nic nie ma. Ona skrzywienia kręgosłupa dostanie. Ani mi jej nie żal. Siema Showoff. Na jakimś czacie. A my już wiemy, jakie to są czaty. Ale kontrowersja, kurde bele. A Ewald na Roxie, a baba się kąpie, no. Cóż, taki czas przyszedł. Yunkin nibs. Wyglądała na uTorrenta. A. Hunchi Bay. Aw, Chew. Ah. Mogę zrobić nad minutę, okej. Tylko ja będę musiał sobie zrobić, Kamil, przerwę, jakieś takie 10-15 minut. Łociul! Ale akcja. Bo ja muszę sobie coś się napić, zrobić sobie herbatę jakąś. Ty sobie możesz tam rozgrzewkę zagrać. Wiesz jak. Znany streamer ogląda kobiety w wannie na streamie na Nvidii. Zobaczmy. Poszła biegać. Dobrze, bo się spasie. Crimson Dose. Dobra, Kajłona jest, idzie do góry. Dobra, to jest ten czas. Bajeruj. Ah, yibs. Ah, Bintessa. Yipsy. Nie no, zbajerować chłopa przed kąpem to jest... A! Wraca. Wraca. Pendulum Beak. Walks that. Oh. Grebo! Jak to było flirciarskie... Essenoi. Flarib Finalibo. To ja się chyba nie znam. Lamina Exine. Choba Quimsba. Bebas and Boy. Beba zębłaj czoba Queensba. Pando Cress. No. Blorid Ah. Flash. Miudo. Yawebi Splecky. Amushbina Gome. Ganashuna. Tharb Fenip. Befite Shamagra. Grinoi Foibi. Froba Choosin. Oj wi. Snorbs. Ah. Dobra, ja sobie zapiszę w tym momencie Patologia 2 i w tym momencie kończę nagrywanie na YouTube'a. Mam nadzieję, że to się pojawiło. To będzie 3-godzinny odcinek. Także kto dotrwał do końca, można zostawić łapkę w górę. I dzięki za uwagę.